Buaite ag Béal an Átha Mór, Seán Ó hEislin ó 1990. An deireadh seachtaine beag seo, chuaigh Maothail, foireann a bhfuil 3 chraobh buaite acu le 6 bliana anuas in iomaíocht leo. Bhí Marcus Ó Buachalla agus Seán Óg de Paor i gCora Droim an Rúisc don cheann seo. Anois, droch-chic amach anseo agus cruinn díreach Béal an Átha Móir ar an ionsaí le Connaughton. Connaughton ag déanamh isteach ar bhád leis an gciotóg agus tiomáint aige idir na postaí agus sin tús iontach ó Béal an Átha Móir. Níl aon chraobhchomórtas buaite acu ó 1990 ach níl aon neirbhís ag cur as dóibh luath sa chluiche. Agus é curtha isteach ag Maothail ach níl aon, níl tada faighte uaidh fós. Pete Byrne arís, pointe faighte go dtí so aige. Tá sé fós ag treabhadh leis. Tacaíocht á lorg aige ach níl aon tacaíocht ná aon chabhair ag teastáil ón bhfear seo. Am mór curtha aige siúd ach tá beirt ansan ó Mhaothail, duine acu san is ea Shane Quinn. Buaite aige siúd, déanta go maith aige. Jordan Reynolds a dh'aimsiú. Reynolds ag déanamh isteach agus ag tabhairt aghaidh ar Banks agus Reynolds buaite aige as an báide thairis an dtrasnán. Cheapas ar feadh soicind go mb'fhéidir go raibh an báide géillte ach sábháil maith ansan ó Darren Maxwell. Yeah, an-ruathar ansin ó Jordan Reynolds. 3 phointe faighte ag Keith Byrne, 2 cheann aige Jordan Reynolds agus an ceann san faighte aige Seán Harkin. Seo chugainn Luke Murphy. Murphy leis an gciotóg san anois leis an ndeasóg curtha aige i dtreo McKeown. Wayne McKeown ag cromadh. Cleasaíocht deas uaidh chun an spás a ghnóthú dó féin agus fé dheireadh leis an spás céanna, an cuaille buailte, an pointe faighte. Agus Luke Murphy b'fhéidir beagáinín níos feiceálaí ná Tom Prior luath sa chluiche seo ach tá pointe faighte ag Prior fé dheireadh. Byrne leis an gciotóg. Tabharfaidh sé, tabharfaidh sé fé scór! Canathaobh ná déanfadh? Iontach ar fad, an ceann is fearr fós b'fhéidir ó Keith Byrne, sin a rá. Wow! Iontach ar fad. Níor shíl mé go ngabhfadh sé le haghaidh an cic sin a chor ar bith. Lena chois chlé ansin, ní raibh mórán spáis aige. Triúr timpeall air agus bang! Thar an trasnán. Sin déanta aige. Yeah, bhí sé an-ghar ansin is dóigh liom Keith Byrne ar cúl a fháil. Bhí an domhan thuas aige agus d'fhéadfadh sé sin dul isteach sa chúl. Ach tá cluiche againn anseo, a Mharcas. Is cinnte go bhfuil. Sin againn Senan Harte. Uimhir 10 ar a dhroim siúd do Bhéal an Átha Móir. An chéad uair dúinn é a dh'fheiscint san imirt ó tháinig sé isteach. Gualainn mhór faighte ansan aige Shane Moran. Ar aghaidh le Shane Moran. Moran leis an gciotóg agus tá an t-aicsean déanta aige Shane Moran. An tarna pointe ón fear mór lár na páirce. Béal an Átha Mhóir ag cur ar Mhaothail. Keelan Canning. Liathróid faighte aige siúd an chéad uair um thráthnóna. Agus seo chugainn an boc céanna, seo chugainn Reynolds, sleaschéim deas chun éalú ó McKeown ach, bhuel, ana-obair ar fad ó Wayne McKeown. Lean sé air, d'fhan sé leis an jab a bhí aige agus faire é sin mar phas ansan ó McKeown, Senan Harte aimsithe aige agus arís seo chugainn Moran, Shane Moran, pas uaidh siúd i dtreo Harte, Harte, sleamhnaíonn sé laistigh dá chéile comhraic. Buaileann sé an liathróid san leis an gciotóg. Táimid ar comhscór. Peter Reynolds atá tagtha isteach mar ionadaí do Bhéal an Átha Móir. Tá seilbh acu san fós ar an liathróid seo. Seo chugainn Reynolds, mar a luas ó chianaibh. Tom Prior, 2 phointe faighte aige sa chluiche. Tá sé fós ag treabhadh leis. Tá sé ag tabhairt aghaidh ar líne lánchúil iomlán Maigh Thuill anseo. agus d'éirigh leis seilbh a choimeád ar an liathróid. Luke Murphy, 3 phointe ó chiceanna saora aige, níl faic faighte aige ón imirt ach ná bac san, seo chugainn McGovern, McGovern buailte aige san eangach! Niall McGovern! Iontach ar fad ón lántosach! Bhuel, an caiptín, an caiptín inspioráideach ansin agus le bheith féaráilte lean sé air agus an-scór ansin, tá brón orm, Niall McGovern, an-scór ansin. Tá am acu báide a dh'fháilt chomh maith. Bhuel sin é agus tá Béal an Átha Mhóir, tá siad tití siar go mór. Níl aon duine sa sa leath seo ar chlé. Tá chuile dhuine as Béal an Átha Mhór thiar i measc na cúil. Scór deas ón gcaptaen Daniel Beck ansan, an chéad cheann dá siúd um thráthnóna, an farasbarr laghdaithe go báide amháin. McGuinness leis an pas i dtreo Keegan. Keegan leis an gciotóg, tá sé buailte aige, tá an scór faighte aige. Keith Keegan, níl ach pointe eatarthu. Yeah, pointe amháin agus ar feadh soicind ansin bhí seans ag, b'fhéidir, Keith Keegan, b'fhéidir dul isteach. Sin í an cheist mhór. Buailte go fada aige Maxwell. Cé a raghaidh in airde ansan? Moran leis an dorn. Déanta go hiontach aige. Is leor san, b'fhéidir, an liathróid a chur i dtreo McKiernan. McKiernan a fuair pointe sa chéad leath. An pas tugtha aige siúd i dtreo Cathal McHugh. McHugh thar n-ais i dtreo McGovern. McGovern a fuair an báide cinniúnach, b'fhéidir. McGovern sleamhnaithe laistigh. McGovern leis an bpointe! Tá 1-1 faighte ag Niall McGovern. Tá sé ag gáire leis. An bhfuil an t-aicsean, an bhfuil an jab déanta? Tá an fheadóg séidte ag Gareth Foley agus den chéad uair ó 1990 tá an corn buaite ag Béal an Átha Mór. Bhuel, an corn curtha in airde ag Dean McGovern, mar a luas, den chéad uair ó 1990. Uair is fichead go bhfuil an corn san buaite ag an gclub so. Wayne McKeown, comhghairdeachas, you are laoch na himeartha de chuid TG4 agus Connacht Gold. Wayne, you've got your young fella Cian there beside you. It's a proud day for yourself. It's a proud day for Cian. It's a proud day for the whole club. A first Leitrim title since 1990. How do you feel? To be honest, I don't know how I feel. Um, look, we've been building this, I suppose, from since Dom came in, and my neighbour Paul Pryor for years was over us, and he brought us so far, and we couldn't get over the line. I suppose Dominic brought us that extra couple uh, further, you know, and uh, eventually got over the line. You know, two years ago was heartbreaking, but we knew we'd be back. We have a young team. And thankfully today we uh, just about got over the line. I don't know by how much, but anyway, we got over the line and we have it anyway, eventually. You're definitely over the line. You've got the man of the match trophy in your hands.